Peue Nabi peugah lam hadis, meunyoe geubeudôh mak geucok atoe geutek-tek keu miskin, gohlom tatulée hak mak. Mak eu, neumé mak dari Aceh, keudeh u Madinah neuba, keudeh u Meukah neuba, neupeutawaf, neupeusa'i, neulempar jumrah, neutahallul, neupuwoe teuma keunoe u Aceh, hana lom ék tabayeue tikrak urat mak nyang putôh watée peulahé tanyoe, seutetes darah mak nyang teubiet watée peulahé tanyoe, tigoe teriakan mak, geuklik, reuôh mak, sakét mak watée peulahé tanyoe, han ék tabayeue, bah pih tapeutimang mak, meureutôh-reutôh thon. Neukalon keunoe mak. Hai, kalon lé contoh, ha? Hai. Nyoe dunoe manis penceramah hai kalon. Kiban. Tapi maklum kan apa, bèk na harap lé jeuet meulintèe, bai. Apa? Hai guys. Kadang-kadang na nyang teuingat lam até, ya Allah. Andai kata jeuet meulintèe lôn. I'm sorry. Aneuk ka dua boh, nyoe karap lhèe boh, dua boh teungoh urang. Tiga lôn jak Samadiyah, daerah Gampông Blamiro. Teumpat Blamiro. Lôn ba aneuk miet bak dayah, 20 droe lom hana lôn trok ridak uroe nyan. Lôn duek teuk. Watèe trok rumoh, lôn duek dikeue rumoh ramé-ramé ngon awaknyan. Hai ngon aneuk miet nama kan tabi-tabi lôn ngon awaknyan. Teubiet ureueng inong sidroe u likeue geukheun bak ureueng laén. Teuma nyoe aneuk miet nyoe tok jak keunoe, tok cit pimpin doa. Ngat latih hai turi kèe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad a'tana ni'matan wasi'ah hatta an najtami'a fi hadhil makanatil mubarakah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullah, ati'ullah, tubu ilallahi taubatan nasuha, la'allakum turhamun. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulah, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fil hadits, "As-salatu imaduddin, faman aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad hadamaddin." Wa qala aidan, "Man taraka salata muta'ammidan faqad kafara jiharan." Sadaqallahul aliyul azim, wa sadaqa rasuluhul habibun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibtidak langkah nyang pertama, sama-sama lé geutanyoe tapuja Allah nyang ka geubri keuseumpatan serta keuseuhatan bak malam nyang mulia raya nyoe, sehingga tanyoe bandum dapat keumbali bersama-sama tameusaho, tameusapat, tameuduek-duek, tameukalon-kalon malam nyoe. Deungon tujuan dan niet tanyoe bandum hanyalah untuk tamita ridha Allah meulalu talaksanakan seurangkaian acara bak malam mulia nyoe dalam rangka taperingati keumbali teuntang Isra dan Mi'rajnya Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya, salawat yang berbingkaikan salam sama-sama kita bacakan dan kita tujukan ke pangkuan Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga untuk keluarganya, juga untuk para sahabatnya sekalian telah ikut membantu beliau dalam mengibarkan panji-panji Islam yang berlambangkan kalimatul ulia, kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selanjutnya, doa kita bersama untuk para alim ulama, baik itu ulama salaf maupun ulama khalaf, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin yang muktabar keduanya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya yang sama-sama kita muliakan kepada Al-Mukarram wal Muhtaram, Ad-Da'i ilallah, Al-Alim, Al-Fahim, guru kita bersama, Walid Zikru. Semoga Allah selalu melindungi beliau, semoga Allah selalu meridai perjuangan beliau dan menyebarkan agama Islam yang mulia. Selanjutnya, yang sama-sama kita muliakan kepada semua tuan-tuan guru yang telah ikut membantu beliau dalam mengibarkan ilmu-ilmu agama, mengulirkan roda pendidikan di dalam dayah yang kita cintai ini. Selanjutnya, yang sama-sama kita muliakan kepada Bapak Geuchik, kepada Teungku Imum, kepada tokoh-tokoh masyarakat, tuha peuet, tuha lapan, tuha duek, tuha pakat bandum yang ka berhadir. Selanjutnya, yang sama-sama kita muliakan kepada bandum para pimpinan dayah, abu, abi, abah, abana, dan seterusnya. Yang sama-sama kita muliakan kepada semua handai taulan cerdik pandai, ayah-ayah, abang-abang, adun-adun, yah wa, yah ngoh, yah leuet, yah cut, yah nek, dan yah-yah laén nyang ka trok malam nyoe. Para bunda-bunda, poma-poma, umi-umi, tante-tante, mak yue, mak bit, mak neh, bapi hana maneh, mak ni, mak cut, mak cik, dan mak-mak laén nyang ka trok malam nyoe. Nyang lôn tuan cintai mandum santriwan santriwati, para pelajar nyang na bak dayah nyang mulia nyoe, seterusnya kepada bandum ureuëng-ureuëng nyang ka berhadir nyang hana mungkin lôn sebut satu persatu bak malam nyang mulia raya nyoe. Mungkin neupeukureueng eko bacut. Oh. Anjing kureueng ya? Satu. Lanjut dulu. Satu. Satu. Oh, baca. Mak. Oh. Mak. Nyan lam goh lam pidato lôn na peugah bacut. Nyan ngaji peucaya lom ka suweng. Meunan ék keunoe lôn duek na. Mak. Ha, ka jeuet lagèe nyan. Ka jeuet bah? Nyang bèk uta-uta lé duek na. Prele na kutanyong ngon jaweueb. Ngieng-ngieng gak beutôi. Nanduri lôn. Oh, nanduri lôn. Hantom ka lam bak YouTube. Alah. Mak. Mak. Lôn lam pidato galak lôn heu-heu mak laju. Jadi enteuk watèe lôn heu mak neuteu'euet. Ka tinggi-tinggi kèe watèe hana tapeduli. Beuh? Neuteu'euet mak beuh? Awak droe na tu'uem mak inan? Lôn tu'uem. Nyoe cukôp keu ngibek pangin boh. Ya. Jadi mak kan? Lôn mak tinggai Tibreh. Tibreh nyoe awak nyoe kheun. Gampông-gampông Lam Pisang Tibreh. Nyang tabakèk bata Tibreh, gampông Lam Pitiang. Gampông Lam Pitiang Tibreh. Lôn mak lôn jak beuet bak dayah Ulèe Titi. Awai lôn bacut ngon Teungku Rahmatullah, tapi leubeh carông gobnyan. Gobnyan leubeh malém, gobnyan leubeh carông baca kitab, leubeh le hafalan. Lôn hana. Lôn cuma lé jak peulemak-lemak kuah lagèe bak dayah Ulèe Titi. Lheueh nyan kayue ceuramah-ceuramah lé gob, lheueh peue kuceuramah, kuceuramah-ceuramah aju nyang banggong gob jih. Jadi teukeudi malam nyoe na talah, teungoh bah teupat teuma lé Teungku Rahmatullah. Nyang talah Teungku Rahmat Fajri, nyang teupat Teungku Rahmatullah. Nyang bawa droe kalon mak toh muda lom nyan. Nak nadu. Tak tahu muda. Muda lom nyan. Sebaya. Lôn mak lahé dari Gurunta. Umu inoe 29 ka peunoh, teungoh jalan 30, dan keuneuk 29, bah pih hi Gurunta. Hana deungoe lé, ya? Goh pidato peudeungoe. Ka. Jadi, mak tuah, Nyoe malam nyoe acara tanyoe acara Isra dan Mi'raj. Nyoe eunteuk akan lôn cerita mak teuntang sejarah Isra Mi'raj, dan eunteuk lam lungki-lungki jih akan tapeugét iklan. Akan tapeugét beurokon iklan-iklan bermanfaat. Nyoe tanyoe tasimak beupah mak. Nyoe malam nyoe buet po ngon buet ék. Lheueh tapo taék nyoe hana paih fokus, tanyoe akan gadôh arah, hana meuho-ho tujuan pidato. Boh peureulée lam goh lôn lanjut, na trang tu lôn keunan? Na jeulaih mak? Na béreh? Oh. Kadang nurot waktu teson tu, kayaknya deh. Kau. Anu dah tu. Mak. Ha. Ya Allah, nyang tem teuôt watée lôn hu neubri saboh syeuruga ngon lôn teungoh. Amin. Mak. Oh. Beres. Ka. Buka ka siap. Nyoe tu watée lôn tanyong beumeuhowo, bék hana meuhowo. Be? Ka. Jadi mak dua. Ketika Nabi Muhammad berumur 40 tahun dan beliau diangkat sebagai nabi sekaligus rasul oleh Allah Subhanahu wa Taala di umur 40 tahunnya, ketika permulaan agama Islam itu dibawa oleh Nabi Muhammad, tidak ada yang namanya salat lima waktu. Nabi mak umu 40 thon jeuet keu rasul. Geuangkat keu nabi umu 40, geuangkat keu rasul pih umu 40. Watée phon Nabi Muhammad jeuet keu nabi, jeuet keu rasul, hana lom teumayang limong boh watée. Nampo. Hana lom, na nyang teuingat lam até, meusti lagée nyang juju cibék na. Mau. Watée phon-phon Islam hana teumayang limong boh watée. Na meuho. Ah dudoe nyan baru na teumayang beungoh dua boh rakaat, teupeu dua boh rakaat, kon teumayang limong boh watée mak, teumayang ka na lheueh nyan. Tapi kon teumayang limong boh watée. Ka keuh paih bak thon ke-10 keunabian Nabi Muhammad, bak thon ke-10 nyan jeuet keu nabi. Berarti 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Leubeh kureueng watée umu Nabi Muhammad mak sekitar 50 thon, bak 10 thon keunabian, baru na mak lheueh nyan teumayang limong boh watée. Jeuet lôn peugah kisah jih. Jeuet, ha, duek upah. Kacang ka habéh. Oh, kubah. Mak. Paih bak malam 27 Rajab. Bak malam 27 Rajab, mak meutuwah, Nabi Muhammad geuéh lam Hijir Ismail, nyang meuneumani Nabi Muhammad dua droe ureuëng lôn teuingat that mantong. Nang tutoe mak, Ja'far bin Abi Thalib sidroe, Hamzah sidroe. Boh ka ilée Hijir Ismail nan teupat. Kubu beutôi. Na kalon keunoe ilée. Nyoe ka meujadi. Nyoe Ka'bah. Keunan bak binéh Ka'bah lagée beuntuk U mak. Hai, nyan keunan Hijir Ismail. Nyan inan. Jadi nyang peureulée peugah Nabi tanyoe bak malam 27 Rajab, beliau mak meutuwah teungoh geuéh lam Hijir Ismail, bareng-bareng sama Ja'far bin Abi Thalib dan seorang laki-laki yang bernama Hamzah, pamannya Nabi juga. Lhée neuéh lôn teuingat mak mantong. Lhée geuéh. Teungoh-teungoh geuéh, Ja'far ka treb mangat teungeut, Hamzah ka treb leumak teungeut, Nabi tanyoe antara teungeut ngon jaga, gohlom teungeut. Hana teungeut that, hana jaga that, antara teungeut ngon jaga, nyoe keuh ureuëng tuha Aceh seuliyong. Kon seutiyong, seutiyong teutameuto. Peue nama unoe? Seuliyong. Hana leumo lé ko. Oh. Hei mak. Ja'far ka teungeut, Hamzah ka teungeut, Nabi gohlom gét teungeut. Antara teungeut-teungeut ngon jaga, tapi meunoe mak nyoe lôn koh bacut ilée. Nabi adak pih teungeut-teungeut, teukeudi teungeut, beda ngon teungeut tanyoe. Teungeut Nabi teupet mata, udeb até, teutôp dubur. Nyoe teungeut tanyoe teupet mata, maté até, teuhah lubô. Nyan deungon tanyoe beda. Maka jih Nabi peugah lam hadis peue? "Tanamu ainaya wala yanamu qalbi." Dua mataku tertidur, tapi hatiku tak pernah tertidur, kata Nabi. Nabi hantom, angku, hantom teungeut lé, Bu. Na teungeut, hati Nabi hantom teungeut, nyang na teupé. Dua matanya nyang na. Na meuho, mak. Nyoe bak hadis laén meunoe, mak, kheun lé Nabi. "Nahnu ma'asyaral anbiya," kami para nabi-nabi. "Tanamu a'yununa wala tanamu qulubuna," tidurlah mata kami, tapi tak pernah tidur hati kami. Nabi mak teupet mata, udeb até, dubur hana teuhah, sehingga Nabi adak teungeut hana bateue seumayang. Nyoe tanyoe teupet mata, maté até, teuhah dubur. Keu bukti contoh toe lôn peugah, tanyoe teungoh ta-ayeun-ayeun aneuk i rumoh. La ilaha illallah. Linto ka awai teungeut keureuja bangunan uroe, teuk lé uroe ka angoh banyak. Ka awai teungeut. Teungoh-teungoh teungeut gobnyan tanyoe ta-ayeun-ayeun aneuk, geubum tu saboh. Beutu, tu geunteuk. Bèk beungèh keu linto pakon, karena dia di bawah alam tidak sadar. Matanya tertutup, hatinya mati, duburnya terbuka. Ya, keluarlah angin yang berbahagia. Kira-kira na muphom dalam peugah lah nyoe? Na beda teungeut Nabi ngon teungeut tanyoe? Beda, mak, 100% beda. Nyan na galak. Ha, buka, bèk kalon jumpa uwong bak beuceramah keu nyan. Ka, mak? Oh, deungon bak lé, mak. Ja'far ka teungeut, Hamzah ka teungeut, Nabi antara teungeut-teungeut ngon jaga, teungeut kon jaga kon. Na meuho. Teungoh-teungoh lagèe nyan hai mak meutuwah. Trok lah lhèe droe malaikat. Malaikat Jibril, malaikat Mikail, dan na sidroe malaikat teuk nyang hana geuseubut nama. Nyoe kisah dalam peugah nyoe lam kitab Ad-Dardiri ala Qissatil Mi'raj. Trok malaikat Jibril, Mikail dan malaikat sidroe teuk nyang hana geuseubut nama, lhèe droe malaikat mak trok. Buka lôn tanyong malaikat nan turi lé. Nan turi malaikat. Na patéh mak na malaikat. Kubé. Toh nyang hana patéh na malaikat jeuet keu kafé. Di antara salah saboh rukun iman mak percaya pada malaikat. Malaikat leumbota, malaikat Jibril, dan diikuti malaikat-malaikat lain. Malaikat nyoe mak keu inong keu agam. Tidak minum, tidak makan. Nyan malaikat. Hana boh kotoran, hana toh ié, toh ék, hana bak malaikat mak dua. Dan awak nyoe hana peubuet dosa meusapeue pih. Toh nyang han patéh na malaikat, maka ureueng nyan murtadun. Ka keuh, trok malaikat Jibril, trok malaikat Mikail dan sidroe malaikat teuk. Nyang jeuet keu ketua awaknyan, nyang jeuet keu peumimpin awaknyan lhèe malaikat Jibril. Kiban keu malaikat Jibril meunan keuh peulaku lé malaikat Mikail dan malaikat sidroe teuk nyan keu malaikat Jibril. Hai Mikail, hai malaikat sidroe teuk, tulông cok Muhammad deungon cara leumah leumbut, mé Muhammad ba keudeh bak binéh mon Zamzam. Nyan kalon mak, cok deungon leumah leumbut, cok deungon gét-gét, pinah keudeh bak binéh mon Zamzam. Nyan kalon cara pinah ureueng mulia. Hana meuranggaho tintak-tintak aju. Nyoe geupeurunoe bak tanyoe bahwa tapeutimang ureueng mulia, ureueng meutuwah, beu deungon cara leumah leumbut. Boh ka lôn tanyong lé bak mak. Mak ngon yah tanyoe na mulia? Teuga teuk hana paih tu. Mak ngon yah tanyoe na mulia? Maka mak, meunyoe mak ngon yah tanyoe ureueng mulia, peureulèe peutimang yah, peureulèe peutimang mak, peutimang deungon cara nyang gét. Kadang peureulèe theun ié ngon ék tabuka pampers beuleumah leumbut, bèk tatintak-tintak, tapeutak-peutak ho. Peureulèe peubudoh-peubudoh beuleumah leumbut, bèk tintak-tintak meukilah bahô-bahô mak. Peugét. Nyan mak tanyoe jameun watèe geucok lam ayeuen gét leumah leumbut, geupeuéh leumah leumbut, ka hana madeng geulambong. Na geulambong aneuk saboh nyan. Hana. Maka uroe nyoe peutimang mak, peureulèe mè, mè, peureulèe ba, ba, peureulèe beuet, beuet. tapi dengan cara lemah lembut. Dia orang mulia, ibu orang mulia, ayah orang mulia. Jika kau sakiti dia, maka engkau akan durhaka. Jika kau durhaka, kau tak akan bahagia. Tidak di dunia, tidak di akhirat di sana. Aneuk nyang peuteupeh até ureueng chik, aneuk nyan aneuk durhaka. Meunyoe ka durhaka, tanyoe tidak ada harapan untuk bahagia. Maka beugét-gét mak ngon ureueng chik. Hana lé ngoli kok. Lôn tanyong bak mak ilée, preh, bu, preh ilée. Aneuk miet inoe di peugampông, ulée lôn. Ulée lôn. Pak lôn. Jadi gampông ureueng ulée lôn. Parah dia. Aneuk-aneuk miet di gampông ulée lôn na gét akhlak ngon ureueng chik? Ha? Kubi. Oh, ka nyoe kupeuingat. Nyoe mak, ka aneuk miet that beuh. Adék-adék lôn mandum ka lheueh keunoe, cut Teungku Chek, oh, ka lheueh keunoe, tatu kawoe lôn. Boh malée lôn Chek beurayeuk. Jujur that, Chek. Cit nyoe Chek mah hana rayeuk, cit ubé inoe droe ku ka hék bajôh-bajôh bu mon. Tigo lôn jak Syiah Kuala ngon dewan guru bak dayah ini, ramé-ramé. Ngon ija krông ngon bajée hana lôn pakai rida, mak, sabab lôn hana pakai rida, hi muda that. Trok di Syiah Kuala lôn duek teuk ateueh batée bak binéh pati ya. Teungoh pajoh-pajoh somai ngon awak nyoe, trok ureueng luwa droe geucok HP geujok bak lôn. Geukheun lé nyan, "Dek, tuleueng moto kamoe tak kan?" Ikém awak nyan teumbom lôn. Om tu, cit ka ubé inoe droe na, mak. Tigo lôn jak Samadiyah, daerah gampông Blamiro. Teumpat Blamiro droe. Lôn ba aneuk miet bak dayah, 20 droe lom, hana lôn trok rida uroe nyan, lôn duek teuk. Watée trok rumoh, lôn duek dikeue rumoh ramé-ramé ngon awak nyan. Hai ngon aneuk miet nama kan tabi-tabi lôn ngon awak nyan. Teubiet ureueng inong sidroe u likeue geukheun bak ureueng laén. Teuma nyoe aneuk miet nyoe tok jak keunoe, tok cit pimpin doa. Ngat latih hai duri ke. Hana deungoe lé? Oh. Boh ka kalon keunoe ilée. Adék-adék mandum, pemuda-pemudi, santriwan-santriwati, siswa-siswi, awak droe aneuk meutuwah, yoh mantong na ureueng chik beutatong até watée ka hana lé takirém doa, nyan bék tuwoe sagai. Yoh mantong udeb beutatong até watée ka hana lé takirém doa. Bék jeuet keu aneuk nyang peurunyam até ureueng chik, peusakét até ureueng chik, peuteupeh até ureueng chik, peuweueh até ureueng chik. Geupeugah lé Syekh Zainuddin Al-Malibari lam kitab Irsyadul Ibad, sepatutnya, sepantasnya bagi seorang anak bahwa jangan dia besarkan suaranya di atas suara orang tuanya. Bék raya tu tanyoe ateueh tu mak ngon yah. Jangan kau hardik orang tuamu, jangan kau caci orang tuamu, jangan kau berdebat bersengketa dengan orang tuamu. Sayyidina Ali pernah berkata, "Hai, jangan kau banyak bicara di hadapan orang yang telah mengajarkanmu cara berbicara." Bék le that haba dikeue ureueng peurunoe tanyoe peugah haba. Pak Ulu. Yue keunoe Ulu. Ya, cok Ulu juga pawang. Mak, mak, nyoe han keujeuet duek lé nyan keunoe ho ceumenggung. Keu meuseujid peureulée. Ka gadôh mak uleue? Ha? Oh, dikong. Kadang hana muet aku. Ha, hana leungoe lé, ya? Buka. Buka leungoe mak ilée. Aneuk nyang peuteupeh até ureueng chik nyoe lôn peugah sigra mak. Adék-adék mandum, aneuk nyang peuteupeh até ureueng chik hana peuharab bahagia, hana bahagia. Ha. Kubiet mak dua hana bahagia. Ridho Allah meuteumé syeuruga, ridho Nabi meuteumé syafaat. Ridho ureueng chik mudah rezeki, ridho gurèe meurumpok ileumèe. Aneuk-aneuk nyang meuteupèh até ureueng chik, pu até ureueng chik, hana peuharab meurumpok bahagia, han bahagia ureueng nyoe. Hana patéh, ya. Maka tanyoe mandum beujeuet keu ureueng nyang tatem peutimang ureueng chik lagèe ureueng chik geupeutimang tanyoe. Maeu, maeu, uroe nyoe cukup ramé aneuk. Aneuk nyang dipeuleubeh ngon di ateueh ureueng chik. Aneuk nyang leubeh meuyum sahabat di ateueh ureueng chik. Aneuk nyang leubeh meuyum bos bak teumpat dikeureuja, toke bak teumpat dikeureuja, ngon bak teumpat dikeureuja dibandingkan ureueng chik. Hana yum lé mak ureueng chik uroe nyoe bak aneuk. Nyan neutuju mak teungoh goe trok, bèk roh tujoh 100 ribèe, 2 ribèe di meukalon. Hana lé ngon lé, ya? Lôn tanyong dikrak bak mak-mak mandum. Aneuk miet inoe di gampông Ulèe Lueng nyoe kira-kira na ibantah ureueng chik? Kubi. Teh pungong dong, ke ho beutôi. Ha, nyan dek nyang geujok kamoe ju dikeue. Ka keuh lagu, "Teureukah aneuk, teureukah aneuk, jok beuleubeh jeuet." Bai teureukah lé, bèk tabeutôi lé. Aku kalon toh hana ju. Hana pèh ma amplang ramah entak ju lé. Nyan lakèe balek bèk kabri, dukua. Ka lheueh, eh? Ka lheueh, ka lheueh mak keunoe. Hai mak, hana lé ngon lé, ya? Neukalon keunoe, mak. Aneuk nyang dipeuleubeh ngon ateueh ureueng chik, aneuk durhaka. Ilôn mak nyang hayeu pike meunoe, mak hai. Aléh pakon aneuk jameun nyoe leubeh ngon ateueh ureueng chik. Leubeh gob ateueh ureueng chik, leubeh toke ateueh ureueng chik. Padahai jatah droe leubeh ureueng chik ateueh awak laén, jatah droe. Tapi aneuk-aneuk uroe nyoe nyan dikeue mak gét, dikeue mak raya tu, dikeue yah raya tu, dikeue toke hana tu. Nyoe toke kheun, "Peurapiu bak igoe, peurapiu bak igoe. Peurapiu sang lép, peurapiu sang lép." Keureuja bak keudè kupi, rhah glah gét. Rhah sendok gét. Rhah piréng gét. Tampôh broh gét. Lap meja gét. Koproh-koproh pih gét. Tapi watèe giliran mak yue yah yue, kadang-kadang mak kalimat han ék, bantahan nyang teubiet rot babah aneuk han jitem takzim keu ureueng chik. Hai mak eu, inoe tajipakèk pikiran di akhé. Tanyoe uroe nyoe tapeuleubeh ngon ateueh awak laén. Tajipakèk pikiran di akhé. Tanyoe na ngon 1000 droe, mak, padub droe? 1000 droe. Na ngon 1000 droe, ngon nyang tajam-tajam tanyoe tabi, ho ka aneuk muda. Awak galak balap-balap Honda. Balap-balap Honda ngon ngon tabi. 1000 droe ngon tanyoe. Bak tiroe teungoh tabalap Honda, tapeupok duek uboe mé, patah wal paté. Patah bahu, patah lôn rutok, patah kiim, patah pha, patah boh putéh, patah daku. Hanjeuet tabeudôh lé, teuéh teutik i rumoh meutipék, hana meuték-ték taho lé. Lôn tanyong bak awak droe mak dua. Ah watèe ka teutik i rumoh hanjeuet tajak taho lé, na jak timang lé ngon 1000 droe. Nyang gantoe pampers teun ié to, meuya. Nyang lap ngon ié hangat jeuet gleh tuboh to, mak ngon yah. Nyang tuleumbu to, nyang jak ba teumpat murot to. Ka nyoe, ngon tanyoe paleng na teuga dua goe mak jak ba boh leumo brôk. Tapi pakon cit leubeh ngon ateueh ureuëng chik, nyan nyang habéh pike lôn. Ladôm ngon ureuëng chik droe raya tu peugah haba. Tapi watée meurumpok ngon ureuëng chik gob leumah leumbut keudeh. Meuruh-meuruh mak calon-calon, calon dara baru. Mek. Watée meurumpok ngon mak droe, bahasa yang tidak sopan mereka keluarkan. Maka nyoe na aneuëk nyang lagée nyoe, nyoe aneuëk nyang durhaka terhadap ureuëng chik. Mak, durhaka keu ureuëng chik kon dosa cilek-cilek, dosa rayeuk, mak. Neukalon ancaman Nabi lam hadis beuh, "Ma min rajulin mata wa walidahu ghairu radiyaini anhu." Ketika seorang laki-laki ataupun seorang wanita meninggal dan dia meninggal dalam keadaan dua orang tuanya tidak ridho terhadap dia, mak ngon yah hana seunang keu gobnyan, mak ngon yah hana ridho terhadap aneuëk nyan, aneuëk nyan mati lam keadaan lagée nyan, illa akhrajallahu ruhahu ala ghairi syahadah. Allah keluarkan nyawanya dalam keadaan tidak bersyahadah, mati kafé, mak. Bék na anggap remeh teumeureuka ngon ureuëng chik. Lam hadis laén, "Innal jannata yujadu rihuha min masirati khamsimi'ati amin." Sesungguhnya syurga telah tercium baunya 500 tahun sebelum sampainya ke syurga. 500 thon goh trok bak syurga, ka bée mak syurga. Mak, peyek na bée? Peyek na bée? Boh drain? Boh panah? Geundek jong? Bée. Oh, syurga na cit bée. 500 thon goh trok bak syurga ka bée. Tapi mak pernah teupeue waroe, "La yajiduha aqqun wa qati'ur rahim." Bau syurga itu tak akan tercium kepada anak yang durhaka pada orang tuanya dan mereka yang memutuskan silaturahmi. Aneuëk durhaka ngon ureuëng chik, jangankan syurga, bau syurga tak akan dia dapatkan. Aneuëk peuteupeh até ureuëng chik. Peue keunoe? Na ureuëng tanyong lam dagoe. Teungku, teungku, tuan. Lôn teungku. Uduek ho mak, lôn aneuëk tuleueng. Kak lôn kok Padang Tiji saboh, Leli saboh. Tinggai lôn aneuëk tuleueng ho mak, mak lôn hai teungku meutuwah. Ka lheueh kurah bajée, kutagum bu, kubri bu, kutampôh rumoh. Tapi geukheun keu lôn tabi, kah ka éh-éh tok rumoh hana buet sapeue. Na paham mak lagée nyan? Nah. Tigo goe iwoe bang ata Padang Tiji iwoe keunoe, peue-peue peugah bak bang. Lôn hana ibri bu rumoh. Kana ureuëng chik nyan. Na kalon keunoe, na kalon keunoe, kalon keunoe. Bah pih ureuëng chik tanyoe ka lagée nyan, ka lheueh teumuwoe, ka meulayeue ulang-ulang teuma ka pulang beukah nyoe keu ureuëng tuha, ata tapeubuet peugah hana tapeubuet, tabri bu peugah hana bri bu, neutaba, neutaba, neutaba. Nampak? Kalon keunoe. Sidroe ureuëng agam geujak bak Nabi, kheun, "Ya Rasulullah, inna li walidatan anfiqu 'alaiha." Sesungguhnya aku miliki seorang ibu, aku selalu berinfak untuk dia. Rasulullah, lôn na mak, mak tabi lôn bri makanan, lôn bri minuman, lôn cok ubat, lôn bloe pakaian, lôn peutimang, lôn peubudoh, lôn ureuet, peue nyang peureulée tabi lôn peulaku keu mak lôn. Tapi Rasulullah, wa hiya tu'dzini bilisaniha, tapi dia selalu menyakitiku dengan lidahnya. Lôn tabi geukheun broh-broh putôh lé mak. Tabi geucaci-caci lôn. Geukheun lé ureuëng agam nyan, "Fa kaifa asna'u?" Peue nyang meusti lôn peugét, ya Rasulullah, pakriban lôn nyan? Maka Nabi geuteu'euk dikrak kheun mak. Hai. "Idza qata'at lahmaka ma addaita haqqaha." Jika ibumu ambil pisau lalu dia cincang-cincang dagingmu, dia potong-potong tanganmu, dia potong-potong dagingmu, engkau belum menunaikan hak orang tuamu. Peue makna jih? Nyoe cuma sekedar geukheun ngon abah, hana geukira, mak. Watée geukheun lé mak lagée nyan, nepo geulinyueng tiblah. Watée geukheun lé mak, "Kah cah hana buet peue, mak?" Uwa kadang geulinyueng tiblah. Nah. Nah. Hana. Peue Nabi peugah lam hadis, meunyoe geubeudôh mak geucok atô geutek-tek ngon sikin, gohlom tatunai hak mak. Mak eu, neumé mak dari Aceh, keudeh u Madinah neuba, keudeh u Meukah neuba, neupeutawaf, neupeusa'i, neulempar jumrah, neutahallul, neupuwoe teuma keunoe u Aceh, hana lom ék tabayeue tikrak urat mak nyang putôh watée peulahé tanyoe, seutetes darah mak nyang teubiet watée peulahé tanyoe, tigoe teriakan mak, geuklik, reuôh mak, sakét mak watée peulahé tanyoe, han ék tabayeue, bah pih tapeutimang mak, meureutoh-reutoh thon. Na aneuk uroe nyoe sakét that tiket. Na aneuk uroe nyoe ipeubudak mak. Mentang-mentang jih kana keureuja bak rumoh sikula. Kana keureuja bak kantô, pi kheun bak mak, "Mak, droen duek rumoh mantong jaga-jaga aneuk lôn, teuk droen na péng bacut bak akhé buleuen." Ma kah nyan. Memangnya lo pikir kalau ibu lo nggak jaga anak lo, lo nggak punya hak kasih untuk dia? Bah mangat. Pati jok péng keu mak pakon? Kar. Gini. Untuk kudu apa? Untuk. Dek na le dek péng. Na le. Ha. Bak mak droen lagèe nyan. Boh na mayang mak. Hana leumo lé ya. Maka aneuk-aneuk nyang durhaka keu ureueng chik sangat berbahaya. Mak, na gét ngon ureueng chik? Na gét? Nyoe lôn peugah mak dikira teuk. Lagèe neupeutimang mak ngon yah uroe nyoe, lagèe nyan keuh aneuk peutimang nyoe teungoh. Nyoe peugah ayue. Kon lôn peugah mak, Nabi peugah lam hadis, "Barru aba'akum tabarra'u abna'ukum," berbakti pada dua ibu bapakmu, maka anak-anakmu akan berbakti kepadamu. Sebagaimana kau layani orang tuamu hari ini, kau khidmat kepada dia, kau layani dia, kau santuni dia, kau baik bicara sama dia, insya Allah anak cucu cicitmu akan begitu juga sama kamu. Meunyoe gét keu ureueng chik uroe nyoe, aneuk tanyoe, cucoe tanyoe akan gét uroe nyoe. Tapi meunyoe uroe nyoe mak, neupuéh tungkat mak i luwa bèk jeuet jak taho. Ah, tuha dia teungoh itipak tungkat lé aneuk. Peugah ayue. Muka ka lagèe hana ploh nyang teuboh. Bèk pu até ureueng chik beuh, bèk pu na kalon keunoe ramé that ureueng pu até ureueng chik uroe nyoe. Mak leumoh teuduek inoe. Jahil nyoe kon keuneuk duek contoh. Apa ni nak peugah? Hei, mak teuduek. Ilikeu boh tabah-tabah tungkat dikeurap aja tu. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lewat awaknyan. Ho ka meujak neuh. Meujak bawah hana sama hani, madam meujak bawah aneuk miet nyoe. Geukheun lé mak dikeurap peue. Lôn kujak jih, hawa aku kujak. Dan dipita lé aneuk. Droe ka tuha di rumoh, meuratéb-meuratéb mantong keudroe. Aneuk geulanteue dak. Neubalek pikeran di akheuet, teungoh cék-cék na jameun, teungoh tameu'en kelereng, tawoe abée, tameu'en rumoh-rumoh, mak keuneuk jak khanduri, watèe dunia, "Hai mak, lôn kujak cit," tamoe takaleueng-kaleueng, geuba bah lé mak. Watèe tuha mak bèk rencana pu até mak. Kana moto lagak peuék lam moto nyan, bawah hana sama hani, peuduek bak balèe, buka bubungkôh, bah geuduek ureueng inong, bah kadang-kadang ureueng manoe. Peugah lé keurak mak, "Mak, bèk lakèe-lakèe seuluncuran mai bapo ni." Ubit dah lôn mayau. Na leumo akak. Akak lôn mandum. Mak ka tuha kadang watèe kheun lah wajéb meujak hai nang, hai nang lah wajéb meujak. Neuba bèk neupu até mak, bèk neupu. Kadang cit uroe nyan keuneuk lheueh meuteumé ba. Meucapek nanti pakai pikiran di goe keu lé. Oh bang lakèe jak han taba. Oh teuk malam ka habéh umu. Teulah ba. Kok brok-brok gaya muka dia ni? Macam muka brok. Hak na leungoe ma? Hak nyang dara-dara neuk, dara-dara aneuk-aneuk lôn mandum, adik-adik lôn, beugét ngon ureueng chik beuh. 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 Bèk gara-gara ngon nyang na rumoh sikula nyan tanyoe hana yum lé mak ngon yah droe. Beuteuingat keu jasa ureueng chik. Nyang meukuliah toh? Mak ngon yah meusikula. Jok bak beuet. Pakon cit leubeh meuyum gob. Mak, akak, abang, adum mandum, syedara lôn. Dua droe ureueng nyang beujuang-juang geupeujuang tanyoe untuk jeuet berhasil leubeh mulia, leubeh gét dibandingkan seujuta droe ureueng nyang teupuk tangan watèe nyoe ka berhasil. Nampak? Malam apa duek droe ureueng duek di gamana? Na ureueng duek meuteutôh jeuet kheun. Mak, di balik ureueng dong di panggong malam nyoe na mak ngon ayah. Nyang jeuet gula jok beuet jameun. Ureueng nyan keuh mak nyang peudidik tanyoe, geubri ileumèe keu tanyoe, geubri biaya keu tanyoe sehingga ka berhasil. Ituri lé ureueng laén. Bèk watèe ka viral, ka ituri lé gob, ka hayeu masyarakat, ka lé ureueng undang, tanyoe tuwoe keu ureueng chik. Peue takeureuja kantô, peue jeuet keu teungku, meurangkapeue peue jeuet mantong, bèk tuwoe bahwa na mak ngon yah nyang peutimang tanyoe jameun. Ureueng chik deumi keu aneuk miseue-miseue keu useuha. Tapi aneuk deumi keu ureueng chik pisang putik meuhareuga. Geukheun lé mak bak aneuk, "Gam, na pitang lam koh?" "Na, mak." Ikoh nyang tak bak aneuk, saboh mu, ka peugah bak nèk 15 ribèe mantong ka jeuet. Maka aneuk sakét na. Pisang putik meuhareuga. Hana peue jak ko-ko ngon ureueng chik boh teumeureuka awai. Uroe nyoe, uroe nyoe ayah meutuah, mak bahagia. Meunyoe na aneuk uroe meuncari ridho tuan guru, jak bak abu nyoe, jak bak abu jih, com jaroe abu nyoe, com jaroe abu jih, jak bak ulama nyoe, ulama jih, jak kuburan nyoe, kuburan jih. Meunyoe tanyoe hana takzim keu ureueng chik, bateue mandum, mak. Hanjeuet. Ngon ureueng chik gèt, ngon abu jih gèt, ngon abu jih gèt, ngon teungku jih gèt, huköm dua. Kok beureh. Tapi mak, keunyataan nyoe uroe cukôp ramé aneuk nyang teupèh até ureueng chik. Seumoga awak ulèe lôn hana lagèe nyan. Amin. Hana lé moleh ya? Nyang keu meunan, mak dua. Woe teuma bak teuh lé, bèk panyang dah, hon peugah Isra Mi'raj deh. Ho ka trok bunoe, ngan woe lé ya. Ya, Nabi teungoh geuéh yue geurak bak malaikat Mika. Beudôh mak malaikat Mikail geumat Nabi dua-dua malaikat sidroe teuk geumé bacut-bacut. Geumé keudeh bak binéh mon Zamzam. Nan teumpat mon Zamzam? Teumpat, mak? Oh, kon nyoe bukan teumpat, nan nyoe teumpat. Mak, lôn peugah kisah bacut jeuet. Pakon geuboh nan mon Zamzam, kalon keunoe ilèe. Jameun, jameun that, jameun ék nok jameun. Tanoh suci Meukah nyan bak kayèe tan, bak naleueng han. Ureueng tan, binatang pih han. Keujadian jih bak masa Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mak meutuah, watèe meunikah ngon Siti Hajar, lahé aneuk saboh, soe nama aneuk nyan? Watèe ka lahé Nabi Ismail, Allah wahyu bak Nabi Ibrahim. Allah perintahkan, "Ibrahim, kau bawa istri sama anakmu, kau tinggalkan di kota suci Mekah, tinggalkan di sana." Geupeugah lé Nabi Ibrahim bak Siti Hajar, "Hajar, Allah perintahkan aku agar aku tinggalkan engkau di Mekah bersama anak kita. Kiban dapat droe?" Hana peue linto lé Ibrahim, meunyoe nyan peurintah Allah, Allah hana masalah, barangkapat jeuet tinggai. Adak di ulèe lôn pih jeuet nyan. Ka beudôh Nabi Ibrahim, cok Nabi Ismail, cok Siti Hajar, ba beukal minuman makanan bacut sapeue, beurangkat u kota suci Mekah, trok keudeh mak, hana meusaboh binatang, hana meutibak kayèe, hana manusia, tidak ada tanda-tanda kehidupan apapun di sana. Hanya mereka bertiga, Nabi Ibrahim, Siti Hajar, Nabi Ismail. Dikatakan sama Nabi Ibrahim, "Hajar, aku tinggalkan engkau bersama anak kita di sini karena Allah." Gèt linto lé Ibrahim, hana peue-peue, droe balek di rumoh keudeh. Beudôh Nabi Ibrahim, balek teuma u Palestina, tinggai Siti Hajar ngon Nabi Ismail mak bak teumpat nyan. Lôn ingat ham dah. Tinggai di na. Ka keuh, seiring berjalannya waktu dan bergesernya jam demi jam, habéh teuk ie, habéh teuk makanan. Tutu dalam kantong tutu ka hana lé mak, karena hana makanan nyang pertama, hana mungkin na tutu laju peue teubiet. Nabi Ismail ka grak. Dia mulai menangis, airnya tidak ada. Siti Hajar mulai susah, deresah dan gelisah. Siti Hajar geutinggai Nabi Ismail i barôh mak inan bak tanoh, geubeudôh nyang geuék bak Bukét Safa. Ék Bukét Safa. Geukalon, geukalon, geukalon hana ié treun, ék Bukét Marwah. Kalon geudeh, kalon keunoe hana ié treun, ék Bukét Safa. Kalon lom hana lom, ék keunoe, ék keunoe, tujoh goe mak. Safa, Marwah, Safa, Marwah, Safa, Marwah. Tujoh goe ulang mak geuék-ék. Hana meurumpok ié rupa jih. Peue na teupeue mak meudoa? Hana teupeue-teupeue. Ka dua na peugah hana teupeue-teupeue. Rupa jih, Nabi Ismail nyang i barôh teuéh bunoe. Lam geumoe nyan mak geutintak-tintak aki. Teukhok ngon tineuk aneuk batée, teugeutée aneuk batée. Iteubiet mata ié rot na mak, hana ipiôh-piôh, iteubiet, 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 iteubiet ju. Treun Siti Hajar barôh ié kôb le ka. Geucok Nabi Ismail geumé, geukheun bak ié, "Zam, zam, konsum." Zam, zam. Peue arti zam? Berkumpullah, berkumpullah. Stop, stop, bék jak ho laén, meutaho, meutaho, meutaho. Maka jih geuboh na me-Zam-Zam, meutaho, meutaho, meutaho. Kan peue arti zam, ah? Peue arti jih berkumpul. Stop, bék jak-jak ho laén. Tangkira hana geukheun Zam-Zam ureuëng lé Siti Hajar mak, meusaboh Meukah ngom uroe nyan. Salah saboh keuramat me-Zam-Zam mak, meujuta droe ureuëng jak haji, meujuta droe ureuëng jak umroh dari berbagai macam belahan dunia, mereka membawa pulang air Zam-Zam, tapi sampai hari ini, sumur Zam-Zam tidak pernah kering sama sekali. Hantom dua, nyan dum neukalon. Na beureukat ié Zam-Zam. Keu nyoe mak, nyoe buka, nyoe iklan, nyoe iklan. Na ié Zam-Zam rumoh? Hana. Teuma meuruhut na. Ma ganya. Hai. Ma. Nyoe na ié Zam-Zam. Watée keuneuk jieb, neuniet mak. Hana neumoe lé geuh hék lom haba. Nabi peugah lam hadis, "Ma'u zamzami, ma'u zamzama lima syuriba lahu." Air Zam-Zam itu tergantung untuk apa ketika diminum, apa diniatkan. Kiban tani. Nanti contoh nyoe, contoh. Nyoe nanti iman tantang. Jom demai jadi. Kiban takheun, "Ya Allah, dengan berkat iman Zam-Zam nyang neubri keu lôn beupeungah até." Bismillahirrahmanirrahim. Dalam bungo itu. Lagée nyan, mak. Oh, tanyoe tani beupuléh peunyakét. Insya Allah puléh peunyakét. Nyoe meuah, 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 beuh. Nyang gohlom na aneuk miet, tajak iman Zam-Zam tadi, "Ya Allah, neubri keu dengan berkat iman Zam-Zam nyoe beuna keuturonan lôn." Insya Allah. Ubit mak. Na sidroe ulama nan gobnyan Imam Suyuti. Abdurrahman As-Suyuti. Mana kalon keunoe? Abdurrahman As-Suyuti nyoe gobnyan sidroe ulama rayeuk mak. Gobnyan jameun watée ubeut-ubeut lah nyan watée masa geujak beuet. Geujép lé iman Zam-Zam peue kheun lé gobnyan. "Ya Allah, meunyoe neupeujeuet lôn keu ulama fikah, neupeujeuet lôn lagée ulama Sirajuddin Bulqaini. Meunyoe neupeujeuet lôn keu ulama hadis, neupeujeuet lôn lagée Syekh Ibnu Hajar Asqalani." Bandum geuseubut, "Neupeujeuet lôn lagée nyoe, neupeujeuet lôn lagée nyoe." Sehingga Imam Suyuti malém bandum iéleumé mak, além dumpeue nyan. Na leumo mantong. Nyang keu nyan mak iman Zam. Nyang keu nyan asal muasal geuboh nama Zam-Zam na nukon. Karena geukheun Siti Hajar, Zam, Zam. Pada jih, berkumpullah, berkumpullah. Meutaho, meutaho, stop, bék jak-jak ho laén. Ka kamoe ho mak? Ka woe teuma bateue lé. Ka keuh, geucok Nabi Muhammad geupeuéh bak binéh Zam-Zam mak. Geubuka bajée Nabi. Buka bajée Nabi, geupeuhah, ka teuhah dada Nabi, maka geubeudôh malaikat Jibril mak geuplah dada Nabi mak. Na teubiet darah haba na? Han. Na sakét? Han. Na peudeh? Han. Pakon? Kuasa Tuhan. Jika Allah berkehendak, apa yang tidak mungkin? Geuplah mak, pahai. Yuk takue nyan cit na lagée tuleueng bulat teukerat lagée, oh, lagée gancék ayah miet. Inan pun geuplah trok keudeh baru putat mak geuplah. Geuplah dada Nabi hana sakét, hana sapeue, lheueh geuplah, geucok até Nabi dalam mak geupeuteubiet u luwa. Lheueh geupeuteubiet, bagian-bagian nyang kuto-kuto nyang hana-hana gét geupeugleh mandum. Gleh mandum. Lheueh gleh kheun malaikat Jibril, "Mikail, tolong kau ambilkan segayung daripada air Zam-Zam." Cicok ié Zam-Zam saboh gayung. Geucok. Geupleh cok até Nabi, srok, geusiram. Tapi hana cut srok cit roh nyan. Geukheun lom cok lom Mikail, cok saboh teuk, ka dua boh plé lom, srok tu. Cok saboh teuk, plé lom, srek tu. Ka 20. 30 geupeusuci mak até Nabi geupeugleh. Maka jih geutanyoe adak pih tatun seumayang padub-padub goe ya lah. Lhèe goe. Bak pih na ureueng nyang rhah awak teuka gula lulu. Jatah rhah padub goe. Lhèe goe rhah muka, lhèe goe rhah tapai, lhèe goe rhah haba, lhèe goe rhah aki, lhèe goe. Ka nyoe, lhèe-lhèe goe tapeue mak. Nyan lé kalon. Ha, hana deungoe lé goe. Ka keuh lheueh geupeusuci até Nabi 30 ié Zamzam, geukheun lé malaikat Jibril, "Mikail, ambil beujana keuimanan, cok pluek keuimanan." Geucok iman geuplé lam até Nabi. "Mikail, ambil beujana keuislaman, cok pluek keuislaman," geuplé Islam lam até Nabi. "Mikail, ambil beujana keuyakinan," geuplé keuyakinan lam até Nabi. "Ilman, hilman, beujana ileumèe, beujana leumah leumbut," geuplé lam até Nabi. Lam até Nabi na iman, lam até Nabi na keuyakinan, lam até Nabi na ileumèe, lam até Nabi na iktikeuet, lam até Nabi na keuyakinan, lam até Nabi na keuleumah lembutan. Sehingga apapun yang terjadi ketika beliau berdakwah, itu tidak membuat beliau gentar, tak membuat beliau mundur selangkah pun. Dia tetap memperjuangkan agama yang telah Allah turunkan kepada dia. Broh-broh putôh mak ikheun Nabi. Hai teuh putôh broh nyang teuh Nabi. Hana lôn lé goe. Ma, peunoh até Nabi deungon keubaikan. Hana peue-peue lé mak peulaku keu Nabi, teutap Nabi saba. Hai pike lé jak bak Abu Thalib, pi peugah, "Abu Thalib, aneuk kumungkai Muhammad, kami piôh sigoe. Bèk kami meututoe lé." Beudôh Abu Thalib geujak, "Muhammad, awak nyoe peugah yue piôh hai bri meututoe lé kah ya." Peuteuek Nabi, "Lau waza'u alal yamini syamsa wa alal shimali qamara." Jika mereka letakkan matahari di sebelah kananku, mereka letakkan bulan di sebelah kiriku, aku tetap akan bangun, akan kuperjuangkan agama Allah Ta'ala. Mata uroe tiek blah neuk, buleuen tiek blah wie, kubeudôh cit keu Nabi kujak dakwah ya. Nampak? Meumuka keu meunan? Ma, lheueh geupeugleh até Nabi mak ka lheueh patot iman, keislaman, keyakinan, keuleumah lembutan, ileumèe mandum hikmah lam até Nabi, geucok até geupeuduek teuma i dalam. Iklan mak bacut, nang kalon keunoe. Nyang peureulèe meurumpok ileumèe, peureulèe tanyoe meurumpok makrifah hikmah, tanyoe beugleh a. Bèk brok a. Bèk dengki keu. Geudengki dipeue? Dengki nyan hai kalon nikmat gob. Ateueh nama ka mangat gob, ka hana mangat gob nyan. SOS, senang orang susah, susah orang senang. Brat lagi. Nyan model-model nyang cara taudép, ateueh nama gob teunang, tanyoe ka hana teunang, hai teumé teunang laju. Ureueng nyoe teunang ureueng nyoe, sakét tanyoe. Teungoh teunang ureueng likeu, sakét lom tanyoe. Teunang ureueng blah noe, brat lom sakét. Teunang ureueng likeu, sakét lom. Gadôh teunang ureueng nyoe, ka teunang lom ureueng blah noe. Maka hai teumé teunang tanyoe. Mak, bèk tibuk nyang na bak jaroe gob, beutibuk nyang na bak jaroe droe. Na ho? Bèk dengki terhadap ureueng laén. Nyoe kubi, nyoe trok bak teungku ladôm dengki, hai kalon gob, hai nyang gob. Lôn mak daerah lôn, lôn kalon daerah nyoe, roh lôn bayu. Daerah lôn. Ladôm hai kalon na teungku, ramé ureueng jak beuet bak dayah geuh nyan ka palak teungku laén. Lagèe dukoe ureueng. Tujuan peue lé? Meunyoe tujuan untuk peujuang agama, barangkapat jih jak beuet, hana beungèh-beungèh. Na dayah kadang 10 boh inan daerah nyan contoh jih. Keubeutulan bak dayah nyang tagoe jih ramé ureueng jak beuet. Bak dayah nyoe hana ramé. Nyoe na teungku watèe jak beuet aneuk miet bak dayah laén beungèh keu teungku laén, nyan teungku dengki nan nyan. Nyan jeuet keu Abu Dungki biasa. Bukan, Abu Dungki. Hanjeuet mak ngieng. Ata lagèe nyoe, jidengki teungku keu teungku biasa jih. Beungèh awak ceuramah keu tukang ceuramah. Beungèh awak lagak tu keu ureueng lagak tu. Nyang biasa jih lagèe nyan. Ka nyoe, pakon merasa tersaing, wahai para teungku-teungku, para guru-guruku sekalian, Saudara-saudara lôn mandum, meunyoe tanyoe berjuang untuk agama Allah, di mana pun mereka belajar, kau tak perlu dengki, kau tak perlu risau, karena kau memperjuangkan hal yang sama dengan dia. Kebetulan saja mereka datang ke tempat dia, tak datang ke tempatmu, maka kau tak wajar untuk marah kepada dia. Karena Allah yang gerakkan hati mereka untuk pergi ke sana, bukan teungku itu dan bukan orang yang lain. Nampak? Ha, nampak ni lah. Na kalon keunoe ma. Hai, kalon lé contoh, ha. Hai. Nyoe dunoe manis penceramah hai kalon. Kiban. Tapi maklum kan apa, bèk na harap lé jeuet meulintèe, oi. Apa? Hai, guys. Kadang-kadang na nyang teuingat lam até, "Ya Allah, andai kata jeuet meulintèe lôn." I'm sorry. Aneuk ka dua boh, nyoe karap lhèe boh, dua boh teungoh urang. Hana lé ngoli, mak, nyoe? Oh, rumah batok boleh. Peue nyang keuneuk peugah beugleh, ah? Na gleh até? Mak, nyoe lôn peugah jok keu ngah. Meunyoe gleh até, nyoe bèk keurui-keurui lé gob. Nyoe gleh até, cukup mangat udép. Mangat dah. Wih. Apa dia? Meunyoe gleh até mangat dah udép. Mak, ikheun lé gob tanyoe hana meupikiran. Ikheun hana peue-peue, hana ikheun leubeh lom hana peue. Nyoe gleh até. Contoh di na ureueng kheun tanyoe, tanyoe. Watèe na ureueng kheun, kiban nyoe até nyan? Biasa mantong. Ya, ini hana gleh até, ya. Nyang puasa ya tulok yu. Mak, bèk beungèh mak beuh. Beuh, lôn hana kubibi, amah ya. Neukalon ngon lé gata. Lôn gah jeuet ta mak jeuet. Oh, ada hanjeuet gah jeuet. Bak tiuroe, neukalon keunoe. Nabi Isa teungoh geujak ngon sahabat nyan tinggai haji mantong. Sahabat aja. Teungoh-teungoh geujak, meurumpok di sidroe ureueng agam. Geuteunak Nabi Isa jula. Mapu teunak. Bro-bro putôh abéh anu tampo. Nabi Isa geuim keu keudroe. Awak bak sampéng kèe taloe-taloe teupeu bajèe tu, lôn dah karap budoh nyan. Meujak poh sigoe ma. Peue kheun Nabi Isa? Bèk, bèk, bèk. Geupreh keu. Watèe ka habéh mandum, geukheun lé Nabi Isa. Jazakallahu khairan. Seumoga Allah geubalah gèt keu droeneuh. Sahabat Nabi Isa geutanyong, "Ya Nabi Allah Isa, dia mencacimu, dia memakimu, dia menghinamu. Tapi kenapa kau malah doakan kebaikan untuk dia?" Teuôt Nabi Isa, "Huwa yukhriju ma indah wa ana ukhriju ma indi." Dia keluarkan apa yang ada di hatinya, aku keluarkan apa yang ada di hatiku. Kebetulan di hatiku ada kebaikan, maka aku keluarkan kebaikan. Kebetulan di hatinya ada keburukan, dia keluarkan keburukan. Karena jika kau memeras jeruk nipis, air jeruk nipis yang akan keluar, tak mungkin keluar atau apa pun toh. Keunoe. Preleh, preleh, awak droeneuh ramah menjadi, rapoh ateueh, teubiet, guyung. Ha, peue makna jih? Peue nyang na lam até nyan keuneuk teubiet rot babah mak. Kheun Nabi Isa peue? Nyang na lam até lôn keubaikan, maka jih teubiet ata gèt bak babah lôn. Lôn doa gèt keu jih. Nyang na lam até jih ata brôk, maka jih teubiet ata brôk rot babah jih. Rupa jih mak nyoe ureueng gleh até, diteunak, diteunak, meurangga peue hana guru ya. Anci teunak nyoe. Anci teunak, balik ayong. Nyan nyoe gleh até. Nampung mangat dah meunyoe gleh até. Ya Allah, bri keu kamoe beugleh até bandum. Cerita saboh teuk. Nan turi mak Siti Fatimah aneuk Nabi? Nan turi? Ingat nan turi udah nyempak meureumpok. Aneuk Nabi Sayyidatuna Fatimah meukawen ngon Sayyidina Ali keunoe. Sayyidina Ali ngon Fatimah na aneuk Hasan ngon Husein. Husein na aneuk lom geuboh nama Ali. Ali bin Husain bin Ali. Ali phon Saidina Ali, Ali keudua, Ali Zainal Abidin. Relek, Saidina Ali ngon Siti Fatimah, na aneuk Hasan ngon Husain. Husain meukawen, na aneuk geuboh nan toh, Ali lom. Berarti cot Nabi dah. Peucot, peucot ureueng kheun. Cot. Peue? Cot wah blang. Cot Nabi mak idang kan? Leumah boleh. Ha, nama kanya Ali Zainal Abidin. Arti Zainal Abidin hiasannya orang ibadat. Gelar kanya Imam As-Sajjad. Imamnya orang sujud. Tiuroe timalam 1000 boh rakaat teuma nyang sunat mak. Ali Zainal Abidin. Kalau ngeunoe mak. Bak tiuroe, Ali Zainal Abidin geuteubiet dari masjid. Meunan trok likeu masjid na ureueng preh gobnyan. Iteunak cit gobnyan, ikheun broh-broh putôh macam-macam. "Anta syarrul abidin. Engkau bukan perhiasannya orang ibadat, tapi engkau seburuk-buruk orang ibadat." Abéh likeu. Tapi mak gobnyan peue peulaku? Geuintok geudong keudroe. Oh watèe ka abéh ureueng nyang kheun, geukheun geugrak lé gobnyan. Na mantong nyan. Na lom. Hana lé nyan. Geuteu lé nyan dikira peue teu? Ata droen kheun keu lôn tanyoe na mandum bak lôn. Ka beutôi droe peugah nyan. Malah mantong le ata talah ata brok bak lôn nyang hana teupeue lé droe nyan. Le that. Sehingga geuteu ureueng agam nyan peue? Oh, ma berarti droe beutôi-beutôi cucoe Rasulullah, gèt that akhlak droe nyan. Lôn seubeuna jih jijak lé ureueng keunoe nyoe ié upeubeungèh droe, nyoe ié upeugèt droe beungèh, nyoe ié upeugèt droe beungèh. Lé jok péng 1000 dirham. Teu'eut Ali Zainal Abidin nyoe peureulèe péng 1000 dirham hana peureulèe peubeungèh lôn, cok jalan tah bak. Culôn jok péng dak. Geujok ju péng mak 1000 dirham lé Ali Zainal Abidin. Tan kira aneuk nyan mantong keu di uroe Jawa. Pun lepai. Hana lé ngolek ko. Nyan contoh ureueng gleh-gleh ah. Droe cupo tanggong nyan. Neh. Oh. Jeuet neh ya. Tu. Insya Allah. Nyan ka gleh mak di dalam. Kok mangat. Hai mak na kalon keunoe nyan lôn peugah ju lé ka. Na peureulèe mulia? Peureulèe. Watèe kheun bèk kheun. Beutôi. Toh mantong nyang ikheun lé gob, ipeubrok lé gob, iteunak lé gob hana geubalah, Allah peuék deurajat. Lagèe nyan mak. Watèe na ureueng kheun geutanyoe mak, tatheun. Lé geukheun ureueng ka, ka ureueng tampa gob tigo tampa ipo lam bintéh ka. Lé kheun ureueng ka ureueng nyang ék uet beungèh. Ék geuuet beungèh. Idong ureueng likot nyan sidroe pih kheun. Brrrr, bum, teuma. Ada peue-peue di kheun tanyoe. Jih na abah, jih na atu. Iteunak tanyoe, tanyoe na cit abah, tanyoe na cit atu. Nyoe tateunak tanyoe, leubeh krak lam jih deungon tanyoe. Tapi tatheun lom. Hana até. Hana até. Krak-krak that awak ulèe lôn. Hana até. Lôn mak lôn peugah demi kebaikan. Oh, hase ngon hana até nyoe that awak droe. Mak, butuh orang cinta ke Nabi? Ha? Cuba peucaya hana ikut akhlak Nabi? Lewat Nabi mak liki rudah ngon ié babah ijo, puh. Nabi mak geucok turban geupeugleh, hana geubalah. Lewat lom ngon rudah lom, hana geubalah. Lewat lom ngon rudah lom, hana geubalah. Nyang sempat kejadian mak nyoe uroe keulhèe kadang-kadang jaroe. Ha. Tapi Nabi mak hana geubalah. Mak eu. Lewat di uroe hana teurudah rudah lé geutanyoe ureueng rumoh, ya hawa tagoe nyoe ho tanyoe. Kureueng that rumoh hai budoh. Di budoh Nabi mak ada batar nyoe keudua taka tiga roti bonbon tabah ngon ubuk teh geujak rumoh. Meunan lah batar nyoe. Geutamong lam rumoh, ingat Yahudi nyang, ya Allah, ingat Yahudi nyoe ka paloe lôn kai poh lé Muhammad. Trok keunan peue Nabi kheun, lôn jak keunoe, lôn jak kalon droe, lôn lungo sakét droe kureueng teuhat, hantom teubiet-teubiet lé. Ingat lah até Yahudi, Yahudi. Meutuwah that goe Muhammad nyoe. Uroe nyan ju mak geujok jaroe bak Nabi, "Muhammad, aku ingin masuk Islam di tanganmu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka Muhammadar Rasulullah." Mak eu. Mak eu. Sidroe ureueng mak terpukau kon karena le ileumèe tanyoe, tapi karena gèt akhlak tanyoe. Meunyoe tanyoe gèt akhlak mak meutuwah bak pih hana le ileumèe mulia tanyoe mak. maka akhlak nyang paleng utama. Hana deungoe lé ko? Ka woe teuma bak toilet. Ka trok jitang. Hana deungoe lé. Ha? Ka lheueh geurah até lhèe, han keunan ka trok. Lheueh geurah até lhèe goe geupatoe teuma u dalam. Lheueh patoe u dalam, mak meutuwah geutôb teuma. Geutôb deungon khatam nubuwah. Kon lagèe teucok tanyoe watèe lheueh meulahirkan mak plah bak tampéng keu. Tapi geutôb ngon khatam nubuwah, Nabi watèe geubuka bajèe dikeue sahabat meuri meucahaya mak bak dada Nabi trok u likot bak ru deh. Peungeuh mak meutuwah. Khatam nubuwah nama jih. Teutôb teuma. Hana teucok, hana peudeh, hana sakét sapeue mak. Lheueh geutôb teuma, baru geupakèk teuma bajèe keu Nabi ka siap, maka bak saat nyan baru trok saboh kendaraan, saboh cicém, nama jih cicém Buraq. Peue nama cicém? Buraq. Mak, neukalon keunoe. Buraq, baraka, baraka. Nyoe takalon lam kamus arti jih kilat. Cicém ata cok Nabi nyan geuboh nan Buraq, pakon? Karena jih terbang secepat kilat. Ka trok tiak tau. Nama ho, mak? Maka nyoe na Honda awak droe teugai plueng, peue Honda leumo na Honda Buraq. Kamoe mak, meunyoe Honda hai plueng, peue Honda leumo na Honda Abu. Mak, cicém cok Nabi peue nama? Buraq. Pakon geuboh nan Buraq? Karena dia berjalan secepat kilat. Bagah that ipo mak. Neukalon keunoe mak. Trok Buraq nyan mak, watèe trok Buraq hana pih gerak-gerak teuh, gerak-gerak ki, gerak-gerak ulèe. Geukheun lé malaikat Jibril dikeue Buraq nyan, "Hai Buraq!" Hana malèe kah nyan? Nyang akan ék ateueh kah inoe manusia nyang paleng gèt, hana laén leubeh gèt banyoe. Hana malèe. Gerak, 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 gerak laju nyan. Geuteunga keu Buraq. Ipeutreun droe, barô geuék Nabi. Geuék Nabi geuduek bak teungoh, malaikat Jibril keu tupi, malaikat Mikail keu peurakon kinet mak. Lhèe beurangkat lôn teuingat that mantong. Lhèe jak. Hana deungoe lé ya? Padub droe geujak? Lhèe. Malaikat Jibril tupi, Nabi di peunumpang, malaikat Mikail kinet. Ka keuh? Geukheun lé malaikat Jibril, "Ka Buraq ka siap." Let's go. Beurangkat ju. Shing, ipo mak. Bagah na ipo. Na siat ipo, nyan ipo mak keu éh bujong beulanga. Manyai. Na siat ipo itreun mak Buraq. Itreun Buraq. Nyan bèk tinggai keu hana. Itreun. Watèe itreun Buraq mak geukheun lé malaikat Jibril, "Muhammad, turunlah di sini, salatlah dua rakaat." Tapi kon seumayang limong boh watèe, seumayang laén. Treun. Treun Nabi geuseumayang dua boh rakaat. Lheueh seumayang Nabi dua boh rakaat sinan mak, lheueh nyan geuék teuma ateueh Buraq, ipo teuma Buraq. Teungoh-teungoh ipo Buraq geukheun lé malaikat Jibril bak Nabi Muhammad, "Muhammad, atadri aina shallaita?" Na neuteupat pat droe seumayang tanyoe? Apakah engkau tak tahu nama tempat yang engkau singgah untuk salat tadi? Teuôt Nabi Muhammad, "La adri, aku tidak tahu, wahai Jibril." Teuôt malaikat Jibril, "Itulah Thaibah, itulah Madinah, nanti engkau akan berhijrah ke sana. Teumpat droen treun tanyoe Muhammad, nyan Madinah. Teungoh droen akan hijrah, akan neupinah keunan u Madinah." Nampo? Ata Nabi keujadian jih mantong di Mekah. Ipo lom Buraq mak. Teungoh-teungoh ipo Buraq, ipo, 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 itreun lom. Ipiôh bak saboh teumpat. Treun malaikat, treun Nabi Muhammad, geutreun malaikat Jibril, "Muhammad, turunlah salat dua rakaat," treun seumayang. Lheueh seumayang, ék lom ateueh Buraq. Po lom, geutanyong lé malaikat Jibril, "Muhammad, tahukah engkau apakah nama tempat yang kau singgah untuk salat tadi?" "Tidak, Jibril." "Memangnya tempat apa?" Teuôt malaikat Jibril, "Itulah Madian, tempat Nabi Musa singgah di bawah pohon kayu ketika dikejar oleh Fir'aun dan pasukannya." Inan keuh Nabi Musa piôh jameun mak. Nama tempat jih peue? Madian, keu Medan, Madian. Hana lé ngoli ya? Ka keuh ipo lom Buraq mak. Teungoh-teungoh ipo Buraq tiba-tiba itreun lom. Dipiôh bak saboh teumpat. Treun Nabi Muhammad seumayang dua boh rakaat. Lheueh seumayang geutanyong lé malaikat Jibril, "Muhammad, tahukah engkau nama tempat yang kau singgah tadi?" "Tidak, Jibril." "Itulah Bukit Tursina, tempat Nabi Musa pernah berkalam-kalam dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala." Ipo lom Buraq. Teungoh-teungoh ipo itreun tiga teuk mak. Treun Nabi Muhammad seumayang dua boh rakaat. Lheueh seumayang Id ateueh burak, tanyong lé malaikat Jibril, "Muhammad, na tateupeue peue teumpat tanyoe?" "Han," kheun nyan. "Hai Muhammad, nyan keuh nyan Baitul Lahmi." Nyoe bahasa nyoe Bethlehem ikheun lawak nyoe. Peue arti Baitul Lahmi? Rumah daging, tempat kelahiran Nabi Musa, Nabi Isa jameun. Tempat gata seumayang tanyoe, tempat lahé Nabi Isa jameun. Hana deungoe lé, mak? Neukalon keunoe, mak, iklan. Berdasarkan riwayat tanyoe, mak, tapahami rot ata tanyoe nyan, geuanjurkan bak tanyoe untuk taziarah, tajak bak tempat-tempat yang bersejarah. Tempat-tempat yang gét. Nabi Muhammad lam perjalanan Isra nyan, mak, geupiôh bak peuet boh tempat. Di Madinah, di Madian, di Bukit Tursina, dan di Baitul Lahmi, tempat lahé Nabi Isa. Oh, tapike keupeue meunyoe nyan? Inan keuh menandakan bahwa geuyue bak tanyoe tajak bak tempat-tempat yang bersejarah kebaikan. Maka mak, tajak ziarah bak makam ulama hana peue-peue. Meunyoe neudeungoe awak Salafi Wahabi, cit syirik teungku awak nyan. Bid'ah syirik, bid'ah syirik, ipo deungoe syirik ju. Nyoe tanyoe tajak bak kubu ulama, mak, hana tateumbah kubu, jeuet kafé. Kecuali trok bak kubu Teungku Syekh Kuala. Usolli rak'ataini li Teungku Syekh Kuala, nyan hana kapalo nyoe. Seumayang keu toh? Keu Allah, meudoa bak toh meulakée? Bak Allah. Jadi hana masalah ziarah kubu. Hana peue-peue. Hana deungoe lé mak pidato lôn lah. Na hék awak droe? Na grah? Lôn grah. Poh-poh ka? Awai mantong, ata kèh nyoe kalon jeuem. Hana deungoe lé, ma? Ha, bacut treuk. Enteuk na ukheun lagu saboh, bèk karu-karu. Mak. Mak, yô bak amplam. Mak. Bombong bi mak yô. Mak. Ka keuh? Hana deungoe lé, ya? Nyoe teungoh tapo tanyoe beuh. Perjalanan Nabi dari Masjidil Haram u Masjidil Aqsa nama jih Isra. Dari Masjidil Aqsa geuék u langét nama jih Mi'raj. Neusimak mak bacut teuk hana panyang lé. Mak, lam teungoh geupo Nabi mak ngon burak manyang nyan. Hana deungoe lé, ya? Tiba-tiba geukalon seukeulompok manusia teungoh koh padi, mak. Koh padi, koh padi, koh padi, koh padi. Abéh blah noe balek keunoe, koh padi, koh padi, koh padi, koh padi. Nabi watèe kalon, lheueh koh blah noe, balek keunoe, blah noe ka roh lom padi. Abéh blah noe balek keunoe, blah noe ka roh lom padi. Abéh blah noe balek keunoe, ka roh lom blah deh. Teukeudi na padi ureueng dulée lôn sigoe mantong jih pula hana peureulèe lé goe. Nabi geutanyong bak malaikat Jibril, "Jibril, siapakah mereka itu? Toh awak nyang panen padi nyan? Koh rot blah noe meunan abéh teubiet ju teuma, koh rot blah deh meunan abéh teubiet ju teuma, toh awak nyan? Pakon teubiet ju-ju?" Maka bak saat nyan hai mak meutuwah geuteu'euk lé malaikat Jibril, "Muhammad, itulah permisalan, itulah perumpamaan, itulah sebagai percontohan umat-umatmu yang berjuang fi sabilillah membantu agama Allah." Mak. Jangan di situ. Ya, jangan di situ. Ya, kembali sama Nang. Hana deungoe lé, ya. Bu, bu, hana deungoe. Baru paloe-paloe dah nanti mak betul. Hai kena deh. Mak. Mak, rupa jih ureueng koh padi meunyoe teubiet-teubiet ju panen na. Nyang keunyan umpama ureueng bantu agama Allah. Neukalon keunoe mak beuh pahala teubiet-teubiet ju kalon keunoe. Nyan. Na geupeugöt saboh meuseujid. Beudôh nyoe tabantu seumén meusiploh boh tak bèk le that. Geurani meusiploh neuk. Beusoe meusiploh krak, anoe saboh moto, batèe lé geunteng saboh moto, bata saboh moto L Herto. Iantar keu meuseujid tawakaf. Mak meutuwah, seumén tanyoe ipeugöt keu meuseujid. Batèe dicor keu pondasi meuseujid, seumén icor keu aleue, ipasang granit tanyoe jok, butôi icor keu tiang. Mak meutuwah, siuroe simalam mantong limong boh watèe ureueng seumayang, ureueng iktikaf, ureueng beuet Quran, ureueng ibadat, ureueng meuratéb. Uroe Jumat saboh meuseujid ureueng seumayang, na peungajian, na ureueng ibadat-ibadat dalam meuseujid nyan. Mak, laju-laju lé pahala geutanyoe. Nyang keu nyan mak, umpama ureueng koh blah noe, habéh iteubiet lom, koh blah noe, habéh iteubiet lom. Laju-laju, laju-laju ilé pahala geutanyoe nyang tem bantu agama Allah. Namphong. Mak, na geupeugöt balè beuet, na geupeugöt dayah, na peugöt meuseujid, na peugöt meulasah, neubantu. Ah, ban neubantu saboh balè beuet, seubeuna jih kon neubantu teungku, mak, neubantu droe-droe. Hai, neukalon di ateueh cuntingan céong jawoe ateueh. Watèe neubantu saboh dayah, saboh meuseujid, kon neubantu teungku, neubantu droe. Bantu droe. Hai mak, mak meutuwah, peue nyang ka lheueh neujok bak meuseujid, bak dayah, hakikat jih pahala iwoe geutanyoe. Peue na teupeue, roh hana teupeue nyoe. Dah kalon nyoe na meugah. Neubeudôh awak droe. Meuteue geubeudôh sidroe ureueng geupeugöt saboh balè beuet, ubé inoe, bèk dah ubé inoe ka jinoe. Ka, sidroe peugöt. Kadang-kadang mak, pahala ureueng peugöt balè leubeh le dibandingkan pahala ureueng seumeubeuet. Pakon meunan Teungku, kalon keunoe. Lheueh peugöt balè lé ureueng sidroe, Teungku Rahmatullah seumeubeuet duha dan soh. Lôn luho inoe. Meugreb Teungku Ulapi, nyoe Ulapi. Pokoknya pi-pi kok jolah. Nyang bèk keu VIP. Gobnyan seumeubeuet meugreb. Teungku laén seumeubeuet isya. Dan ibu surah tu tuboh limong boh watèe beuet. Teungku Rahmatullah watèe duha tok ureueng pok pahala. Teungku Rahmat Fajri watèe luho tok. Teungku nyan watèe meugreb tok. Teungku sidroe teuk watèe isya tok. Teungku sidroe teuk watèe tuboh tok. Ureueng peugöt balè, ban limong boh watèe na pahala. Namphong. Na le pahala. Maka bèk kriet. Hai mak, neubantu mak pembangunan masjid dan dayah mak, hakikat jih neubantu droe mak meutuwah. Nyoe mak lôn peuingat bacut keu kah. Ubé nyang ka lheueh neujok bak jalan Allah nyang keu nyan atra tanyoe. Hai mak, hakikat harta tanyoe atra nyang ka tajok bak jalan Allah mak meutuwah. Nyan meuh atra neubloe padé nyan ka neubloe, neubloe padé, neubloe meuh limong manyam ureueng nyan nyoe maté, iuk lé aneuk. Nampak, nyoe mong na meulimong yôh, Pak. Abéh umu, icok mandum lé ahli waréh, droe hana mé teukok leupah lé nyoe. Kubéh ma. Hai, nyang nyoe atra tanyoe atra ka lheueh tajok bak jalan Allah. Nah, kalon keunoe, kalon keunoe. Teungku Rahmat Fajri na péng 1 triliun. Neukeu amin dia. Amin. Yo, hak kaya kau. Geuteuk pulang. Geuamin beuh tu bagi sepo. Teungku Rahmat Fajri na péng 1 triliun. Makasih. Tapi lôn seudeukah 10 ribèe tok. Péng padum? Péng 1 triliun, useudeukah 10 ribèe tok. Lôn seudeukah 10 ribèe, lôn maté, mak, maté, maté. Nyang nyoe atra lôn mak 10 ribèe lagèe 10 ribèe, 10 ribèe, 10 ribèe. Leubeh. Atra leubeh teupo cit, atra gob. Neukalon keunoe mak, di ateueh lôn jawoe. Lam donya nyoe mak, na nyang diikot éh nafah, na nyang diikot éh kubu, na nyang diikot trok lam neuraka ataupun lam syeuruga mak. Neukalon keunoe, nyang diikot éh nafah harta. Meunyoe mantong na nafah, jeuet takheun, lampôh lôn, umong lôn, balè lôn, rumoh lôn, méuh lôn, honda lôn, moto lôn, toko lôn, keudè lôn. Kulam eungkôt lôn, eungkôt meujair lôn, eungkôt lageue lôn. Teuma na nafah. Tapi meunan putôh nafah, ban takalon bak monitor ngon rumoh sakét. Cing, cing, cing. Jak watèe peugah cing, cing. Ha, harap bersabar. Nyan watèe ka maté, ya, mak. Toko kon dia tatanyoe, lampôh kon, umong kon, rumoh kon, méuh kon, inong-inong kon. Nyoe kon? Maka mak tuah teungoh na umu mantong, neuinfak bak jalan Allah. Apa na? Na ureueng tanyong lom. Macam-macam ureueng bu'o, bak ureueng bu'o, ureueng piluah, bak ureueng malat, dawa pih raya. Apa na tuan? Lôn apa na hana péng pun kujok. Boto bèk. Lôn apa na hana péng pun kujok. Mak, ya hana péng, nyoe na lampôh deh. Kayue bubloe lampôh, kayue bubloe lampôh, lampôh. Lam lampôh na bak-bak amplam matam boh dua bak. Hai dah bayu, amplam matam. Na bak-bak u tuha limong bak hana muboh lé. Neukheun bak ureueng teumeuplah, kaplah bak u tiga keulu balée. Kaplah bak amplam tiga kali balée, keubintéh balée. Yue plah jih keu papeuen tiba bak amplam bèk lheueh 15 krah jeuet. Na bak amplam lhèe bak lampôh, 15 kali lhèe tu. Ka 25 krah. Ba bak balée. Keulu balée ka na, "Teungku, nyoe wakaf lôn keu balée." Hai mak meutuwah, geupèh kali balée, geupèh keulu balée. Aneuk miet ék beuet aléh ba na pahala tanyoe. Aneuk miet Quran rayeuk na pahala tanyoe. Dah ureueng tuha na pahala tanyoe. Aneuk miet seumayang na pahala tanyoe. Padub na ibadat nyang iwoe pahala tanyoe. Taéh-éh tok rumoh keudroe pahala tumpông-tumpông di tampa tanyoe. Hana muphom ureueng. Lagèe nyan hai mak meutuwah. Bèk kriet. Lôn peugah nyoe pakon sabab lôn peungalaman idéh mak i gampông mak. Beutôi lagèe adék Rahmat peugah bunoe. Lôn mak alhamdulillah uroe nyoe hana lôn cok peumeurintah geuribèe lôn bak dayah ubit nyoe. Kon lôn peugah hareuem hana. Hana lôn peugah hareuem, hana lôn peugah hanjeuet. Cuma lôn galak bah lagèe nyan. Lôn galak ureueng tuha, mah hana lôn mengemis cit. Mohon bantu aku, hana. Paléng-paléng lôn peugah mantong nyoe peugah balée. Meunyoe na rencana bantu, alhamdulillah, hana bantu, hana peue-peue cit. Hana meunan jak bersimpuh sujud bak aki manusia, hana. Tapeugah mantong lagèe adék Rahmat peugah meunan, bantu, bantu, hana bantu kah? Rupajih na ureueng tuha jak. Ah, beuna, tuan. Na bak amplam lampôh, bak amplam raya-raya, lhèe bak. Ni plah bak kaget. Lôn cetak tonan droe ibu, pulang-pulang, pat lampôh, boleh, boleh tak? Ya plah. Kubik mak. Nyoe ubé na balée nyang li di bak dayah. Balée-balée beuet mak, balée mak alai. Aduh, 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 balée. Nyang keu nyan meurina dah jak balée kan. Emang balée ubé beuna balée kan. Banyak kan? Banyak. Mak meutuwah bak amplam ureueng tuha jok, bak ureueng tuha jok. Hana mak nyang jampung dikra. Kubik nyoe mak. Maka awak droeneuh inoe di ulèe lôn kadang mak na bak amplam tuha, bak amplam matam boh, bak uh jih pakèk lé. Neuyue plah neupeugöt balée beuet mak. Na cit ureueng kheun lagèe nyoe, "Teungku, peugöt balée deungoe-deungoe nyoe. Lampôh na bak u tujoh bak, Teungku, neuyue plah aju kheun keu balée." Gèt, meunan taplah keu nyoe, Teungku kheun dibak-bak 50 nyang ka péng. Empat tampa ureueng. Mak meutuwah nyan cara bantu, na muphom. Mak, kalon keunoe, nyoe peurunoe lom syuting, ya na muphom teupeu. Abang dah kalon balée ka na, kulah ka na, dumpeue ka na, meuji. Rupa jih mon hana paih lom. Nyan pat-pat na dayah bang geupeugöt, pat-pat na meulatah meuseujid bang geupeugöt, abang dah kalon hana meutajak aju bak panitia. Hai. Mon ka na toh ku, go. Oh, ka jeuet nambah lôn kueh mon saboh. Hai mak meutuwah neukueh mon saboh. Padub that kueh mon mak. Meujén mon 50. Beurokon ongkoh kueh 50, tineuk meujén 100. 12 neuk meujén juta 200 sagai mak ongkoh kueh mon. Nyan kali patang meujén peue. Hai mak meutuwah, iteubiet ie dinan. Geutarek ie ngon sayô mak meutuwah. Ipakèk untuk tui seumayang. 10 droe neumiet tui seumayang. 100 droe neumiet tui seumayang. 200 droe neumiet tui seumayang. Iwoe pahala geutanyoe kueh mon na. Hana muphom. Nyoe cara-cara untuk mangat mita pahala, ma cit tanggong lu. Hana muphom. Nyang murok-murok lagèe meuseujid aku ma, ya Allah Tuhan, kok ramé ureueng piôh. Hai mak, nyoe bak dayah, bak dayah. Ureueng seumayang, ureueng jak bak WC, peureulèe pakèk untuk rhah èk, rhah iek, untuk seumayang, untuk rhah bajèe, untuk manoe. Macam-macam geupakèk bak dayah untuk kebaikan mandum, mak. Pahala, ya Allah, ya Tuhan, lôn hana kukri peugah lé. Na ureueng kheun lom, "Hai abana, mon ka na toh ku, meunyoe mon ka na toh ku, neubloe sayô, bèk tanggong." Itu lah, sayô pih ka na, tilang. Tilang ie, tilang ie. Hana muphom. Abana tilang ie pih ka na, neubloe kran ie, kran. Nama jih? Abana sayô ka na, mon ka na, tilang ie ka na, kran pih ka na. Hai mak, neubayeue listrik. Oh. Neupike listrik bak dayah ada dari langét. Bak dayah Teungku. Listrik padub sibuleuen habéh nyoe? Sekian. Nyoe buleuen nyoe bak lôn tôb sigoe. Nyan meu ubé na kegiatan lam dayah mak, uban bayeue listrik lawok roti buleuen na. Lampu lam balée, sayô udép, bak mon peureulée, idéh peureulée. Ya Allah Tuhan lôn, ya Allah Tuhan lôn, mak meutuwah, mak meutuwah, mak meutuwah. Cukôp le pahala. Bak ureueng buhô teung piluwah, bak ureueng malah lewat raya peugah laju. Peureulée ka dunoe peugah hana tamong lé ulée uroe. Berarti nyang dunoe peugah hana tamong lé ulée, cit hana ulée yue. Bu, ulée lu. Nampu mak. Na beungéh mak keu lôn. Na kalon keunoe bacut teuk mak. Heeh. Kalon keunoe bacut teuk. Nah, hai. Kudu tak jeuet. Teumati ada orang asam orang. Wah, toh deh. Aneuk peuet boh. Ai. Awak droe na aneuk peuet boh rumoh. Padub boh? Bèk le that, bèk dikheun 12 teupeh awak teungoh. Peuet boh. Mak, nyoe meu'ah, nyoe neupeumeu'ah lôn mak beuh. Lôn mak awak tibreh lôn peugah haba cit lagèe nyoe, nyoe peureulèe beudron-dron hana bak lôn lakèe meu'ah lah. Nyoe hana yue lé, hana peue kèe, hana pipèh, hana kulakèe beuh ya. Padub boh aneuk? Meu'ah mak, meu'ah. Kadang-kadang, meu'ah mak beuh. Peuet boh teuk teumé, leubeh miyuem bak aneuk peuet droe, meu'ah mak. Kadang-kadang peuet krak butô leubeh miyuem bak aneuk peuet droe. Kadang-kadang peuet krak papeuen leubeh miyuem bak aneuk peuet droe. Meu'ah mak, meu'ah that. Tanyoe na aneuk peuet boh. Nyang keupeuet agen judi. Keudua agen meuntut. Nyang keulhèe agen lagu-lagu. Nyang keupeuet agen chip. Geulanteue tak budok antok. Meu'ah, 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 beuh. Aneuk keuphon bèk kheun teumayang jeunazah geutanyoe meuteumayang droe hana. Aneuk lembo dua-dua lagèe nyan, lembo lhèe lagèe nyan, lembo peuet lagèe nyan. Nyoe lôn peuingat mak, meunyoe lagèe-lagèe nyoe aneuk awak droe peuet boh, nyoe lagèe-lagèe aneuk, ka jeuet bloe aneuk laén. Leupah lé goh habéh nyan pingat ka atra lé tu. Oh, maksud lôn bloe aneuk laén keu jih. Kalon keunoe, keunoe, keunoe kalon. Toh aneuk laén. Mak, peuet krak papeuen neujok keu dayah, peuet boh tak teumé neujok keu meuseujid, peuet boh moto anoe neuba bak meunasah, bak dayah, bak meuseujid. Mak dua kadang-kadang leubeh berharga. Pakon na kalon keunoe, mak? Oh, ban dipaké anoe teumé beutot batèe bak meuseujid. Ya Allah Tuhan lôn, tiep-tiep uroe woe pahala deungon ka na paké untuk ibadat. Peuet droe aneuk tanyoe nyoe, aneuk batat, aneuk bateue, ganteueng tak awal budok antok nyoe. Awak nyoe mak dua kadang-kadang bèk takheun keu tanyoe meukeudroe that. Hana peue. Nyang keu kau doa. Ke peue hana, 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 hana. Na muphom dalam peugah mak. Hai, hai, encik pakai pikiran tak? Inoe encik kalon aneuk droe maté-maté ngon mata até, bèk mata ulèe, mata até ngon aneuk droe. Dadu. Encik kalon mata até. Deuh. Encik ingat-ingat kiban aneuk droe, ingat-ingat lé. Ka ingat? Nyoe kira-kira aneuk lagèe ata lôn peugah nyoe, mak, ka jeuet bloe aneuk laén, mak. Wakaf keu meuseujid, wakaf keu dayah nyang keu nyan aneuk tanyoe mak dua. Hana lé moleh, ya? Meu'ah, beuh, meu'ah, meu'ah that. Meunyoe na akak ngon abang lôn, meu'ah, meu'ah. Neumeunikah ka jameun ka. Umur peunikahan ka 25 thôn. Aneuk gohlom Allah bri. Mak, meu'ah. Toko na 15 pat. Lampôh 25 pat. Umoe na 15 yôh. Muh bit raya bak jaroe. Hai kak meutuwah, hai kak. Aneuk ka hana, bèk sampai gaki ngon woe singoh. Nyan wali cit ka baroe keu game, "Ya Allah, neubri keu beu-ipok lé moto." Nyoe hai ipok lé moto, irampeh lé Honda Vision pih jeuet na. Ipreh maté. Keunong galé dak keu. Mak. Nyoe teumé maté, umoe 15 yôh, lampôh 25 empat, toko 15 boh muka, méuh 25 manyam, bak jaroe 150 manyam. Hai mak meutuah, óh maté, mak tinggai mandum icok keu gob, kaya tanyoe gob khong-khong. Neupakék pikeran bacut, na umoe 15 yôh, neupeutek meudua yôh, neupeubloe. Neubak wakaf beudayah bacut keu meuseujid nyoe, bacut meuseujid jih, bacut neuniet jih, ya Allah, ubé na meuseujid lôn bantu jih teupeu. Hai mak meutuah, óh habéh umu tanyoe, ya Allah, 25 boh meuseujid roh jaroe dia tapeugét, 25 boh meuseujid, tiep-tiep uroe mak watée tuboh mantong 25 boh meuseujid ureuëng teumanyong woe pahala tanyoe. Padub na pahala. Muka bukan lagi, ha. Nampak mak ata peugah, ha? Bukan lagi, ha, mak. Bèk meukrik-krik droe, mak, bukan. Nyoe lôn peugah lagèe nyoe, bèk piké na peugah laén kurang, hana peugah. Ayah gobnyan hana peugah bak lôn, gobnyan hana peugah bak lôn. Lôn mak lôn peugah bak awak droe pakon supaya tanyoe jeuet sama-sama meurumpok pahala. Na ureueng mampu teumeubeuet, gobnyan hana mampu rot-rot geupeugét. Tanyoe hana mampu teumeubeuet, mampu rot tapeugét, sama-sama meurumpok pahala. Nyan lagèe nyan. Mak. Pernah teupeu ureueng? Hana teupeu? Tak kenal dia. Hai. Sahabat Nabi, watèe trok ureueng lakèe seudeukah dikeue rumoh. Oh, aneuk kalian lé gob? Trok lakèe seudeukah, seudeukah wane, seudeukah wane, neujok beuleubeh jeuet. Seudeukah wane, seudeukah wane, neujok beuleubeh jeuet. Mak, geubuka pintoe sahabat Nabi na peue-peue kheun. "Marhaban bihamili zadi yaumal qiyamah, selamat datang wahai orang yang akan membawa bekalku di hari kiamat." Mak, na péng lam balum lôn 100 ribèe, na ureueng lakèe seudeukah dikeue rumoh nyoe pat abang neucok. Mak, uroe kiamat geupulang teuma geutanyoe pahala jih. Lam kubu pulang teuma geutanyoe, maka jih kheun sahabat Nabi peue, "Selamat datang wahai orang yang akan membawa bekalku di hari kiamat." Mak, meunyoe na ureueng kheun bak tanyoe, "Hai, keupeue kaya-kaya that, keupeue le-le that péng, peue jeuet taba lam kubu, peue jeuet taba uroe kiamat?" Jeuet, mak, jeuet ba, upeue ngon cara ba meunan lôn. Neumita péng meuleu ju. Cara ba lam kubu toh, wakafkan keu dayah, wakafkan keu masjid, titipkan ke tangan anak-anak yatim, bantu fakir miskin, bantu meunasah, bantu tempat-tempat kebaikan. Itu semua akan kembali kepadamu di kubur, bahkan di hari kiamat kelak. Iwoe teuma bak tanyoe. Ubé nyang ka tajok mak Allah sia-siakan akan dikembalikan kepada mandum teungoh lam kubu dan uroe kiamat teungoh. Tapi mak nyang tinggai adalah nyang ka takeubah-keubah donya, maté tanyoe meutapeue hana meuteumé teukok teungoh. Hana deungoe lé? Ka, woe teuma bak teuh, ho ka trok cerita bunoe. Nah, kana lé ka bismillah ma ayah wa amut dua lali. Dah rumpah badi. Deungoe mak tiat tu hana panyang lé mak. Ka? Ya dah pola. Ipo lam burak mak. Teungoh-teungoh ipo Nabi mak geukalon. Oh, geukalon geutubée. Teungoh-teungoh ipo Nabi geutubée saboh bée cukup wangi. Ya Allah, Jibril. Bau apa ini Jibril, kok wangi sekali? Pakon wangi ya Jibril, peue bée nyoe? Muhammad, itu baunya Masyitoh. Keu Masyitoh lelu. Nyan hai ka tubée wangi. Jibril, peue bée nyan Jibril? Muhammad, pakon? Peue na ka Masyitoh inoe? Ma ka beu. Hana deungoe lé, ya. Geutubée saboh bée wangi, geutanyong Jibril, peue bée wangi that? Teu'eun malaikat Jibril nyang keu nyan bée Masyitoh, wahai Muhammad. Geupeugah lé malaikat Jibril, Muhammad, Masyitoh nyan sidroe ureueng inong nyang tukang sisir-sisir rambut bak kerajaan Raja Fir'aun. Mak, Raja Fir'aun hana aneuk, tapi nyan na aneuk angkat nyang perempuan. Aneuk angkat perempuan Fir'aun, na sidroe peulayan nyang tugaih titi ôk, nama gobnyan Masyitoh. Tugaih nyan mendandani aneuk Raja Fir'aun, titi ôk tabi. Sisir, sisir ôk, sisir. Jadi, uroe bak geusisir-sisir rambut aneuk Raja Fir'aun, Meureuet teuk teugét bak aleue, geureubok rhot. Watée rhot bak aleue, watée keuneuk cok, kheun lé gobnyan, "Bismillahi ta'isa Fir'aun." Dengan nama Allah yang menghidupkan Fir'aun. Meuleungoe teuk lé aneuk Fir'aun. Meukheun teuk. Ka Masitah. Lôn leungoe tanyoe watée droe cok teugét neupeugah dengan nama Allah nyang peuudeb Fir'aun. Ma yah lôn kon Tuhan. Yah lôn Tuhan, pakon jak peugah na laén nyang peuudeb yah lôn. Peue na Tuhan laén seulaén yah lôn? Teu'eut Masitah. Hai neuk. Allah Tuhan lôn, Tuhan yah kah ngon Tuhan kah. Fir'aun ayah kah kon Tuhan. Nyang nyoe Tuhan Allah, Tuhan lôn Allah, Tuhan yah kah Allah, Tuhan kah pih Allah. Fir'aun kon Tuhan. Peue? Hah? Oh, ujé. Yuk, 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 no. Hai, hana leungoe lé ko. Kupi. Buka. Ka keuh? Hai mak. Watée leungoe lé aneuk Fir'aun lagée nyan, mia peugah teuk bak Fir'aun. Droe ka Masitah neupreh neupeugah bak ayah lôn nyoe. Ibu dah jak teuk bak ayah, bak ayah. Ayah! Ayah! Pakon nyoe? Ka Masitah peugah na Tuhan laén seulaén droe. Droe kon Tuhan nyang peugah. Kubi aneuk lôn, nyoe. Maka bak saat nyan hai mak meutuwah geukheun lé Fir'aun. Cok Masitah ba keunoe. Icok Masitah mak iba keunan dikeue Fir'aun. Mikheun teuk lé Fir'aun, Masitah. Kuleungoe-leungoe bak aneuk lé peugah kah peugah lôn kon Tuhan. Na Tuhan laén seulaén lôn nyan. Teu'eut Masitah. Nyoe hai Fir'aun. Allahu Rabbi wa Rabbuka. Allah Tuhanku dan Tuhanmu, wahai Fir'aun, engkau bukan Tuhan. Meubeungéh teuk Raja Fir'aun mak. Sabab Fir'aun ka peugah droe, "Ana rabbukumul a'la," lôn Tuhan paling tinggi. Sementara Masitah jak peugah peue? Tuhan lôn Allah, Tuhan droen Allah, droen kon Tuhan hai Fir'aun. Palat lagée nyan. Maka bak saat nyan geukheun lé Raja Fir'aun. Hai Masitah, meunyoe hana katarek teuma haba kah, hana katarek teuma haba nyang han kapeugah lôn Tuhan, kah kupoh, linto kupoh, aneuk-aneuk kupoh, mamandum kubinasa ureueng. Teu'eut Siti Masitah. Jeuet Raja Fir'aun hana buku. Cuma taboh lôn lakée bak droe. Nyang man keuneuk poh kamoe mandum taboh lakée bak droe. Kamoe neutanom beutaboh kubu. Nyan mantong sagai. Pane na mak? Maka bak saat nyan, beudôh Raja Fir'aun geukheun bak aneuk buah. Cicok beulangöng saboh ata raya, pato mini u dalam, peukat apui barô mak. Ibeudôh aneuk buah Fir'aun icok beulangöng saboh ubé raya, ipato bini ubé moli, peunoh nyoe u dalam. Peunoh minyeuk u dalam. Ipeukat apui barô meudoh-doh lé. Ka tu'u minyeuk ka mantap, ka meublok, blok, blok. Ikheun lé Fir'aun, ci mat linto jih, imat linto Masitah lé aneuk buah Fir'aun. Masitah, nyoe han kapeugah lôn Tuhan, linto kah kugoreng uroe nyoe. Linto kah kucroh uroe nyoe. Peue teu'eut Siti Masitah? Hana peue Raja Fir'aun. Lôn han kuubah lé. Neucroh ju, neupakée teupông-teupông Arabi nyoe peureulée. Croh ju. Icok linto Siti Masitah mak ilambong lam beulangöng. Syum peureutéh lagée tanyoe lambong, lagée tanyoe ti eungkôt batah lam minyeuk tu mak. Krek, krek, krek. Ka maté linto jih. Icok aneuk nyang tuha, atawa aboh aneuk nyan. Lôn teuingat mantong. Nyang tuha. Imat, Masitah. Han kapeugah lôn Tuhan. Linto ka kucroh nyoe, taboh tu kucroh jih. Raja Fir'aun, barang peue na ancam, lôn teutap pada peundirian droe, lôn han lôn ubah, Allah Tuhan lôn. Icroh aneuk mak saboh tu, drung miti. Ka waboh ka mata. Ma, taboh teuk aneuk Siti Masitah mantong lam pangke, mantong ngoh bri-bri tutu. Watée kalon syok wajah aneuk nyan. Gobnyan mak inan ka goyang, macam mana goyang, ka teuingat lam até peue. Kupeugah Fir'aun Tuhan jeuet seulamat aneuk. Ma, ngon idin Allah jiteu'eut aneuk nyan, jikheun lé jih. Padahai jatah ko jipeugah haba lah. Pi kheun, "Mak, bék goyang, Mak. Bék geuntar, Mak. Bék neubalek iman, Mak. Bék meuputa, Mak. Pertahankan keimanan, Mak dua. Allah Tuhan tanyoe, Fir'aun kon Tuhan. Maté uroe nyoe hanya berpindah tempat, Mak dua. Bék neubalek-balek, Mak." Inan keuh kuat teuma Siti Masitah. Icok Masitoh ngon aneuk mandua i lambong mak lam minyeuk. Meunan rhot lam minyeuk mak meutuah, bèe wangi luar biasa uroe nyan. Ureueng tahu, lôn habéh pike jih uroe nyan, pakon wangi that. Wangi that nyoe. Rupa jih ata Nabi teubèe malam Isra Mi'raj, nyang keunyan bèe Siti Masitoh yang cukup wangi, seorang wanita yang mempertahankan keimanannya walaupun nyawa sebagai taruhan, taruhannya. Mak, lôn tanyong bak ibu-ibu ulèe lôn, meunyoe na ureueng tawarkan péng 5 triliun, mak, ipakat tamong agama Yahudi, neutem awak droe? Ipakat tamong agama Nasrani, neutem awak droe? Han, mak, Islam harga mati, iman harga mati, bèk balek-balek agama mak beuh. Peue péng, peue pangkat, barangkapeue mantong itak lah abah tanyoe, bèk balek agama. Islam agama kita, dalam Islam kita hidup, atas Islam, Islam kita mati, dengan Islam kita kembali pada Allah Ta'ala. Siapa yang meninggal dalam keadaan bukan Islam, maka dia akan kekal di neraka untuk selama-lamanya. Kubeh ma. Hai, nyang nyoe ata tanyoe ata ka lheueh tajok bak jalan Allah. Nyoe kalon keunoe, kalon keunoe. Teungku Rahmat Fajri na péng 1 triliun. Neuka amin dia. Amin. Yo hak gaya gob. Goteuk pulang. Geuamin beuh untuk bagi seupôt. Teungku Rahmat Fajri na péng 1 triliun. Amin. Makasih.